Merhaba arkadaşlar. Bugün özellikle boğaz ağrılarına iyi gelen bir doğal yöntemden bahsedeceğiz. Bunun için öncelikle bir uygun kap bulalım ve altını açalım. Daha sonra bir parça tereyağı koyuyoruz ve eritmeye bırakıyoruz. Sağlık açısından özellikle kolesterol, tansiyon gibi durumlar yoksa küçük çocuklar için birebir öksürük kesici özelliği olabilen çok doğal bir yöntem. Hafiften erimeye başladı. Gözlediğiniz gibi ben hemen kapatıyorum. Neden? Çünkü özellikle yağların yüksek ateşle etkileşimi sonucunda zararlı olan trans yağlar ortaya çıkabilmekte. Bu gayet doğal üretilen tereyağın gördüğünüz gibi kendi sıcağında yavaş yavaş sıkıntı vermeyecek şekilde eritilmesini sağlıyorum. Kendi sıcağıyla bayağı bir eridi gözlediğiniz gibi. Tamamen eridikten sonra yapacağım uygulama şu arkadaşlar. Bunun içerisine bir miktar bal katmak. Olabildiğince erittik ve içerisine bir miktar bal katıyoruz. Balın özellikle sağlık ocağındaki doktor daha önceki yıllarda söylemişti. Öksürük kesici özelliği var. Bu yöntem gayet doğal, öksürük kesici bir yöntem. Yağlar özellikle boğazın iyice oraların yağlı bir şekilde oluşmasını sağlıyor. Oraları kayganlaştırıp rahatlaştırıyor. Özellikle içerisindeki şifa kaynağı balda öksürüğü kesmeye büyük faydası var. Bu biraz ılıdıktan sonra artık öksürük kesilmesi amacıyla rahatlıkla tüketebilir. Şimdiden afiyet olsun. Teşekkür ediyorum.